zeszytu. No więc angielski. Tutaj pięknie. Tutaj. Widać? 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 Nie widać. Widać? Nie widać. Widać? Nie widać. Dobra, głupaka strzelam już. To jest język polski. Nie będę go już wam pokazywała, bo nie chce mi się szczerze. Informacje. Tutaj mam z początku bileciki, bo ja jeszcze autobusem i muszę je mieć, jakby sprawdzali. Tutaj zawsze wpisujemy rzeczy na środy, bo we środy akurat mam plastykę i technikę. No i do matmy, i dyko, no i tyle.